Abang burung bakti. Ini burung dari Majapahit. Dijemur dulu biar gacor. Nah. Panci mandiin burung yang ternyata belum mandi. Bau asem. Dulu ya, Tong, ya. Iya, jalan-jalan baik kan. Si Konde lagi mandiin burung ono. Ah, bojol burung sama dia ah. Kali aja. Ya enggak? Ah? Aduh. Dulu. Gimana cara sih? Gue jual sama Konde nih. 3 juta kagak laku masa. Udah Medan kan ini. Di SD di sono, gede di sono, kuliah di sono, gue jual di sini. Hah. Mandiin burung, tawarin ah. Konde, burung nih. Beda. Burung apaan enggak lalu piara itu? Ini burung mahal ini gue beli. Burung apa? Burung ayam-ayaman itu lu piara. Sembarangan tuh murai batu. Ini lagi belekok banyak banget di sawah. Ini mah gue beli kemarin sono, katanya habis menang lomba. Menang apaan? Lomba apaan? Balap karung. Buset. Balap karung. Iya. Oh, lihat bayarin burung gua tuh. Mana ini? Lihat orang lu. Burung apaan ini? Murai batu nih, gede di sono, sekolah di sono. Gua jual di sini. Ini mah kandang doang, Ridho. Burungnya nggak ada. Lah itu lagi nutulin ulet hongkong. Ngeliat lu. Apaan sih orang tai mulu ini, tai doang, kagak ada burungnya. Oh, orang lihat. Nih, nih. Tuh. Mana bunyinya? Gak denger lu ya? Ora. Ini bukan sembarang burung, Dek. Orang-orang pintar doang yang bisa lihat. Bayar ora. Orang kandang doang sih, bunga burungnya kagak ada. Apa yang dibayarin? Itu lagi makan baik. Di kandang mana bu? Buset dah, mana tai mulu. Tadi pagi bisa gue mandiin. Apaan ini? Tai juga gue berak di situ sekalian kan. Ini mah kita kagak sombong nih Bang Konde. Kemarin lu ditawar sama mobil yang mau tukar mobil kita ogah. Coba itu. Ya ogah lah, orang-orangnya tahu kandang doang. Bukan burungnya juga kagak ada. Mobil. Lu lagi ngapain, Dok? Del, lagi jual burung sama Konde nih teman kita. Burung bagus begini katanya kagak ada burungnya. Coba lihat apa? Noh. Lu Ya. dapet di mana ini burung? Dari Medan. Kagak lihat, Bang. Kagak. Lu lihat bunyi cek kali matanya ya. Tuh. Tuh lagi Apaan makan. sih mau kandang doang? Gua aja nih setiap hari belajar kalau ngeliat burung begini demen, Bang. Tuh. Masa lu kagak berani bayarin? Ini burung. Kalau yang gua dapet dari pelajaran, buntut panjang, badan jingkrak. Tuh. Ini kalau lu beli, Bang, lu bisa beli mobilnya lu jual juga. Tuh. Gua lagi perlu aja. Kalau nggak perlu mah gua. Buset, gua jual juga gua mah. Emang lu jual berapa, Dok? 3 juta, Del. Lah, murah amat ini Ya, burung. makanya dia masih mikir-mikir. Gua kalau ada duit gopay gua mau nih. Tuh, kan murah lagi. Ini gue yang bego apa lu yang pinter sih ini ya? Aku mandiin nih. Tuh, Nih, Bang, lu lihat nih. Itu pada basah tuh. Di pojok mana itu burung tuh? Warnanya juga cakep banget, lu kagak lihat. Dia mana bunyi baik. Bocah, nih kacamata gue yang salah, apa dia yang kagak ngeliat sih? Dianya salah, orang percaya, Del. Percaya dianya. Nih, Bang, kalau menurut buku yang gue pelajari, gue bacain nih. Ini burung badannya cingkrak, Tuh, cingkrak. buntutnya panjang, Oh. warnanya cerah. Ini udah sempurna, Bang, ini burung. Masa kagak bisa ngeliat? Itu lu tegesin. Lu tegesin apa? Kudu dilepas nih burung. Tuh. Godel, Tito, Kandang gimana doang ngapain ini. nih? Baru ngumpul. Ki. Kacamata miring begitu, Ki. Iya nih. Dari mana? Sedikit nih. Gua dari itu rumah teman tadi minta tolong mandiin burung juga. Bagus suara burung. Ini burung apa nih, Dok? Murai batu ini. Ah, kagak Saya main. Tambah lagi nih orang gila nih. Mau dijual? Burung kagak ada ditambah. Dijual. Dikata Kita jual ada. 3 juta, Ki. Dia ogah. Aja yang udah datang 5 juta. Kagak. Ini 3 juta dia lagi butuh duit. Oh. Makanya saya paham. Panjang ini burung. Nah, ini kacamata lu nih berdua nih gua rasa nih. Sampai gua Coba percaya buka, nih, nih gua buka nih tuh. Ini lu lagi lompat-lompatan lo lihat. Ah, lagi lompat-lompatan. Percaya dia mah. Hari ini Bang, besok abang beli di sini 3 juta sama Bang Ridho. Besok abang jual lagi 5 juta dapat. Depan. Kagak salah lu menang banyak abang. Si Ridho aja bego jual murah banget nih burung. Apaan nih? Burung ayam-ayaman dipiara. Dah. Itu mau kontesnya udah banyak banget Bang. Ini jarang melangkah nih Nih. buat kontes. Burung gua. Bang, jadi nggak mau bayarin? Berani nggak? Emang kandang doang, Bang. Burungnya kagak ada. Kalau abang nggak mau berani bayarin, biar gua aja deh yang bayarin. Tuh. 3 juta gua bayar nih, Bun. Berani emang bayar 3 juta? Berani lah. Orang burung dia lagi butuh murah loh. Oh. Burung Bang, kalau lu kagak bayar nih burung bakalan diambil sama dia Bang. Mau nggak? Lu percaya sama buku gua nggak nih? Ya mau kalau burungnya ada mah. Itu burung butuh banyak banget tuh. Oh, dulu dulu, gua lihat dulu. Tegesin, tegesin. Buset nih, bocah Nah, ada kan? matanya No, ada kan? Ada kan? Ada apa? Ngomong ada, pegang. Nah, tuh, tato kan lo. Iya, jadi parah banget gua ini. Baru dah lo. Orang gue yang bayar nih. Berapa duit? 3 juta 3 aja. juta, 5 juta. Gue berani. Masalahnya bisa gue jual 5 juta sama Gue orang berani lain. 5 juta, Kalangan Bang. lagi gue jual ntar. Nah, Kalangan. kalau udah sekali Ah. juara nih burung nih, mobil abang bisa dapat. Ah, Mau jadi gua mau pulang lagi nih. Jangan udah awalnya tadi tapi mau pulang. Ah, nggak mau gua. Ada yang mau 5 juta. Mau, udah sini gua bayarin Ya udah biarin dah, nih gua ambil dah. Gitu dong. Duitnya sini, Kagak buruan bayar nih. nyesel nih Bang. Beneran nih ya burungnya ada nih ya? Ya, Ilah. barusan kan lu dipatol. Gua bacain lagi nih buku nih. Iya, emang orang bekas ini dipatok juga tapi sakit sih. Tuh, ngambil duit sana gua lagi. Ya udah tunggu mari ya. Ya. Gua duit ya. Ini jangan bohong tapi lu. Ya, elah, orang lihat sendiri apa tuh burung cakep banget lompat-lompatan mulu mana bunyi baik. Jadi, Tadi. Ya, lu kalau duit pada cepet-cepet amat lu pada nyamperin gua lu. duit. Aduh. Bukan dah daripada dibayarin sama Ki Darwin. Gua yang bayarin nih, Ki. Bayarin aja. Ambil nih burung Jadi Bang, aku akuin ntar, aku akuin lagi. Aduh, sayang sebenarnya ini. Ya, tapi mau bagaimana lagi? Biarin dah. Udahlah, bukan rezeki. Met, met. Pahit. Sejuta. Juta. Tunggu dulu. Oh, 2 juta. Dirawat nih, tolong dirawat nih burung saya nih. Cuma 2 juta itu. Oh, sejuta lagi sini. Berapa itu ya? Gua bagi cepet buat beli empan. Ya dah, udah potong nggak apa-apa. Tapi tolong dirawat ini burung. Soalnya ini burung piaraan lama, rawatan Ya. lama ini. Ya udah ya. Ya, Ya. Jangan sampai kelewat tuh ngurusinnya. Ya udah. terima kasih Bang Konde ya. Itu ya. Oke. Senang nih. Iya, Kita seneng pulang lah. dulu ya. Jagain nih burung. Jagain burung. Assalamualaikum. Tambah lagi koleksi burung gua. Burung baru. Konde gila kali ya, kagak ada burungnya lagi disemprotin. Iya kali tuh gila tuh. Gua yang gila. Gila kali dia ya. Kagak ada burung disemprotin. Lah itu kandang kosong, ngapa lu nggak semprotin bae tong tong? Gila kali ya lu ya. Bu, ini mah Bu. Boleh beli ini gua 3 juta ini. Kagak tahu. Bocah gila kali itu ya, burungnya kagak ada lagi dibuat mainan begitu. Gila lu ya. Ih, gila. Oh, ya Allah, kasihan amat, Bo. Gila. 3 juta gua beli. Bang Odel, bagaimana nih Bang Ridho? Dia dapat duit dia. Gua aja belum dikasih. Tenang aja, duit udah dipegang sama Bang Ridho. Ngomongin gua lu berdua. Pas Kita ngomongin dan ngomong. Emang ini yang kita tungguin. Lu tahu ini apaan? Duit Bang. Ya duit, masa ini anu kertas, koran, duduk situ. Banyak banget itu duit. Ya, lu mau tenang, we, ini mah urusan gua. Ini gua buat Ini lu. beli HP lagi nih. Beli HP, Iya kan mau tes grab gua. buat beli es, Ah, S200 mah ini. buat beli Kamar. minyak. Sedikit amat. Kurang. Kurang. Ambil lagi tuh. Burung gue beli 4 juta, ditawar 3 juta, gue laku sejuta. Udah dapet sekarang 300 dah ya. Lu kenapa jadi goro-goroin gua? Ini mah kan judulnya goro-goroan ini mah. Judulnya goro-goroan.